قد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. آمين. أيها المكرمون، الوقت ليس معنا حتى نستفيض. نحن جمعنا صلاة ظهر عصر، نحن مسافرون. Waktu terbatas ya, tapi kami musafir. لم يسمح له أو لم يصل إن شاء الله وقت للصلاة. لو أردنا أن نستفيض بفضائل المصطفى صلى الله عليه وسلم ما تكفينا أيام ولا شهور لنعد فضائله صلى الله عليه وسلم، لكن نكتفي بهذه الفضائل من القرآن الكريم. فما هو الواجب علينا إذن أيها الكرام تجاه هذا النبي المكرم الأكرم صلى الله عليه وسلم؟ هذا النبي صلى الله عليه وسلم الله أعطاه معجزة ليست كمعجزات الأنبياء. كل نبي ورسول له معجزة، لكن تذهب معجزته مع موته، إلا النبي صلى الله عليه وسلم معجزته بقيت وباقية إلى قيام الساعة، والله سبحانه تكفل بحفظها، ألا وهي القرآن الكريم. الأمم السابقة كتبهم ما تكفل الله بحفظها، بل أمرهم هم أن يحفظوها، لذلك حرفت. قال بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. التوراة والإنجيل والزبور هذه بما استحفظوا، لكن عند القرآن ماذا قال ربنا؟ إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له. الله جل وعلا تكفل بحفظ القرآن. لماذا؟ قال لأن هذا القرآن أنزل على قلب خير البشر محمد صلى الله عليه وسلم، ولتهتدي به أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك الأمة لما استنت بسنن الأمم السابقة وسنن اليهود والنصارى وسنن وعادات الفساق والفجار، أصبحنا نرى قلة احترام وقلة معرفة برسول الله صلى الله عليه وسلم. من أبناء المسلمين يقلد مرة، تجد الشاب مرة يقلد ميسي، ومرة إيش اسمه الثاني؟
رونالدو وواحد يقلد أرتيز مغنٍ أو راقص، لكن تأتي له، أذكر في بلد عربي كنا في جلسة مثل هذه، شاب عربي، تعال نريد أن نختبرك ونعطيك جائزة، تفضل. قلنا له النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما اسمه؟ هل اسم النبي محمد هو نوح، إبراهيم، موسى؟ قال اسم النبي محمد موسى. لا يعرف اسم رسول الله، لأننا ابتعدنا عن منهج القرآن وعن منهج النبوة، فأصبحنا نقلد الذين يهدموا الأخلاق، وتركنا تقليد والاقتداء بمن كرمه الله فقال وإنك لعلى خلق عظيم، بمن أوتي ليتمم مكارم الأخلاق. فأصبحنا نرى شباب مسلم ممكن يهجر أخاه، ممكن يعق والديه، ممكن أن يحكم على مسلم بكفر أو فسق أو تبديع. نرى شباب مسلم ينخلع من آداب النبوة، ينظر إلى الآخرين بنظرة احتقار، ولا يعرف مبدأ المساواة ولا المحبة بين المسلمين. أضعنا سنة النبي صلى الله عليه وسلم في أخلاقه وفيما آتاه الله من القرآن الكريم. يا كرام، آيات التوحيد في القرآن 1000 آية، وآيات الفقه والأحكام 253 آية، لكن 5000 آية تكلمت عن الأخلاق وعن أحوال المسلم، ونحن للأسف ابتعدنا عن هدي القرآن وهجرنا القرآن، فنرى القرآن أحيانا المصحف في مسجد أو على طبلون سيارة يصيبه الغبار، وأصبح البعض يأتي بالمصحف حتى يزين به البيت، أصبح كأنه من زينة البيت. فهجرنا كتاب ربنا وابتعدنا عن القرآن الكريم. لذلك الواجب إذا كنا نحب النبي عليه الصلاة والسلام أن نؤمر بما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم، فالذي قال له ربه آمرا وأن أتلو القرآن، فعلينا بتلاوة القرآن والعمل بالقرآن الكريم. هذا أولا. بعدها sedikit insyaallah. Oke, karena waktu jadi saya percepat. Saya talkhis yang beliau sampaikan bahwa ada banyak sekali kemuliaan dan nggak mungkin beliau sebutkan semuanya satu persatu karena keterbatasan waktu, tapi cukup salah satu yang untuk kita ketahui aja bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini memiliki mukjizat yang selalu kekal, selalu ada. Karena apa? Semua Nabi itu Allah berikan mukjizat, tapi ketika Nabi tersebut wafat, mukjizatnya hilang dengan sebab wafatnya Nabi tersebut. Tapi Nabi Muhammad SAW meski sudah wafat, itu mukjizatnya masih ada sampai sekarang. Pertanyaannya, apa mukjizat yang dimaksud oleh beliau? Apa mukjizat yang akan kekal sampai yaumil qiyamah ini? Jawabannya adalah Al-Qur'an. Karena apa? Kitab-kitab Nabi yang lain itu semuanya hilang, nggak dijaga. Tapi Allah Subhanahu wa taala sudah jelas-jelas dalam firman-Nya mengatakan bahwa kami yang menurunkan Al-Qur'an, bahwa kami juga yang akan menjaga Al-Qur'an. Ribuan tahun nggak ada kitab yang bertahan selama itu masih dengan teks orisinil aslinya kecuali kitab Al-Qur'an. Ya, karena itu kita semua harus sama-sama menjadikan mukjizat yang tersisa ini, satu-satunya mukjizat ini sebagai cara kita untuk mahabbah kepada Nabi SAW. Dibaca Al-Qur'an tersebut dan ajari anak-anak kita Al-Qur'an. Karena apa? Beliau melihat fenomena sekarang ini jangankan di Indonesia. Di Indonesia insya Allah nggak ada lah ya. Di Arab, sebenarnya di Indonesia ada, kita pernah ngetes. Bocah ya, sepantaran adik-adik ini dipanggil ke depan. Ini cerita beliau di Arab, tapi juga terjadi di Indonesia. Dipanggil, dek, kadio. Nama Nabi Muhammad, pertanyaannya kia.
nama Nabi Muhammad eta saha? Ibrahim, Nuh, atau Nabi Musa? Ini nih, pertanyaannya kayak gitu. Nama Nabi Muhammad siapa? Ibrahim, Nuh, apa Musa? Dijawab sama bocah itu, Nuh. Tuh lihat. Nama Muhammad Nuh alaihissalam. Ini menjadi bukti bahwa orang tuanya ini gak pernah ngajarin. Siapa nama Nabi kita? Yang ada malah anak-anak sekarang malah diajarin ya. Dek, ini nih Lionel Messi namanya nomor punggung 10. Dia ini lagi bermasalah sama Ronald Koeman. Yang diajarin anak-anak kita siapa? Cristiano Ronaldo. Dia baru pindah dari Real Madrid ke Juventus. Sekarang dia top scorer di Premier League, di Serie Italia. Diajarin semuanya. Tapi Muhammad sendiri diajarin nggak? Nggak pernah. Jadi anak-anak cuma tahu artis. Ikut aplikasi TikTok. Bikin gila semuanya. Betul? Sama yang mamanya juga demen banget nonton sinetron Ikatan Cinta. Tum betul ta'rifu TikTok. Tahu TikTok semuanya? Ayo jadi pada هذا التيك lil majnun faqat. TikTok hanya untuk orang gila aja. ترى المرأة في التيك توك بدل أن تطيع زوجها وتصنع الطعام للأولاد تيك توك. Bukannya cewek istri-istri mak di rumah bukan bantuin suami bikin makanan apa kek, malah pasang HP jek langsung joget-joget nggak jelas di TikTok diupload. Habis beres TikTokan lanjut nonton sinetron Ajab Indosiar. Beres dari situ lanjut si Aldebra sama Andin. Sinetron apa ya? Ikatan apa ya? Ikatan النساء يضحكوا لأنهم في أكثر مسلسلات الناس مشهورة عندنا يعني أكثر الناس في التيك توك نساء والآن مولانا ولا تعرف أن المرأة عورة عندما إذا كان الله سبحانه وتعالى لنساء النبي قال فلا تخضعن بالقول. المرأة زي ممكن تبين مفاتنها على التيك توك وتصنع حركات مجنونة. yang harusnya perempuan أنا ما عرفت التيك توك إلا زوجتي تقول لي ابنك هذا أنزل بلكيش التيك توك. ما هو التيك توك؟ قالت فتعطيني الصورة وهو يقفز بالدراجة. قلت لهم الآن يباع الهاتف. ما عندنا تيك توك. هذا مجنون وجن في التيك توك. لذلك أبعدوا عنه أبناءكم ونساءكم. Ya, intinya jauhi TikTok ya. Ingetin anak dan istri jangan main TikTok mulu ya. Karena beliau juga pernah ditegur gitu sama orang tuanya, anak pada main TikTok gitu, akhirnya HP-nya dijual. Gara-gara main TikTok semuanya. Ya, jadi intinya jangan sampai kita jatuh ke TikTok wa amsaluhu dan semisal-misalnya TikTok, apa aja yang membuat bahaya dan membuat anak kita lalai. Karena apa? Ini akhlak, Bu, ya. Saya lanjutkan penerjemahan. Akhlak yang paling penting. Ini diajarkan karena Nabi misinya adalah menyempurnakan akhlak. Ala khuluqin azim. Nabi itu Allah utus semuanya. Sungguh pada diri Rasulullah itu terdapat satu perangai yang mulia dan akhlak yang sangat agung. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan itu dalam ayat yang berkali-kali. Tapi yang ada anak-anak kita sekarang durhaka kepada orang tua, ninggalin keluarganya, pemuda muslim jauh dari akhlak Nabi. Ini bukti bahwa kita sudah menghilangkan misinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hilangkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat, dalam mushaf Al-Qur'an, ayat tauhid itu ada kurang lebih 1000-an. Kemudian ayat yang berbicara tentang fikih itu ada 253 ayat tentang hukum. Tapi ayat yang berbicara tentang akhlak di dalam Al-Qur'an itu ada 5.000-an ayat. Jadi jelas bahwa 5,000 ada 5.000 ayat berbicara tentang akhlak. Masya Allah. Tapi intinya kita sekarang beliau mengajak untuk dekat dengan Al-Quran. Jangan cuma jadiin Al-Quran sebagai hiasan yang ada ditaruh di rumah, yang berdebu, di masjid semuanya nggak disentuh sama sekali. Kita baca Al-Quran bersama-sama. Ya, mudah-mudahan ini pesan yang bisa disampaikan oleh beliau kita semuanya. فالوقت ليس معنا إن شاء الله في مرة أخرى نتحدث. النبي صلى الله عليه وسلم ما نحتاجه نحن هو الاتباع الكامل لسنته والاقتداء به صلى الله عليه وسلم. ثم التعلم على يد العلماء فهم امتداد لنور صلى الله عليه وسلم. العلماء ورثة الأنبياء. حضور هذه المجالس الطيبة تنتفع بها إن شاء الله وتأخذ منها
ما يغنيكم من أمور دينكم. فالنبي صلى الله عليه وسلم أرسل لحياة القلوب، ما أرسل نبي ولا رسول طبيب، إنما أرسلوا لحياة القلوب وليس لحياة الأبدان. فالقلب إذا حي الجسد كاملا إن شاء الله. وباتباعه صلى الله عليه وسلم يكون لنا حياة كاملة، وبعدم طاعته تكون العيشة الضنكة. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. بعدم الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم يصيبنا العذاب، يصيبنا الوباء. فأولى بنا أيها الكرام أن نرجع جميعا إلى اتباع كامل ومحبة كاملة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وتعظيم له ولآل بيته، وتعظيم وتكريم وتبجيل للعلماء الذين هم ورثة الأنبياء. ثم أخيرا كيف نربي أنفسنا وأبناءنا على هذه المحبة الكاملة الشاملة الشافية. Yang terakhir, karena waktu, Nabi sebenarnya nggak butuh kita, tapi kita yang butuh Nabi. Karena itu beliau minta kita untuk dari alih-alih taat kepada Nabi, taatlah kepada para ulama, habaib kita. Karena mereka adalah kepanjang tanganan daripada misinya Rasulullah SAW. Ulama ini adalah pewaris para Nabi. Karena itu Nabi SAW memerintahkan pada kita semua untuk mendekat-dekat orang yang alim ataupun para ulama. Nabi misinya adalah untuk ihyaul qulub, menghidupkan hati, bukan untuk menghidupkan badan. Kenapa? Karena dengan menghidupkan hati, maka badan kita semua ini akan hidup. Kalau mati hati, maka jiwa raga kita semuanya akan mati. Dan itu ittiba kepada Nabi, ikut Nabi dengan sempurna, dengan sebaik-baiknya ittiba. Takzim pada para ulama, hormati kiai-kiai kita, guru-guru kita, para habaib kita, karena mereka adalah yang meneruskan misinya para nabi. Dan pesan kedua beliau adalah didik diri kita sendiri, kemudian didik anak-anak kita sendiri untuk lebih ittiba, mahabbah, mencintai, mengagungi, menghormati dan memuliakan sang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah wal 'afwu minkum, thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita masih ada waktu untuk 3 menit aja. Ikuti apa yang beliau bacakan. Beliau akan bacakan potongan maqta' wirid yang ada di dalam kitab ini, dan nanti semua jamaah ikut. Kalau beliau ucap qabiltum, yang artinya sudah kuberikan ijazah wirid ini, kita semuanya jawab qabilna. Kami terima ijazahnya. Beliau akan jelaskan ajaznakum qabiltum, jawab semuanya qabilna. Qabiltum, qabilna. Dia klik. Qabiltum taqul qabilna al-ijazah la qabiltu nikahaha. Jawabnya qabilna al-ijazah, bukan qabiltu nikah. Saya terima ijazahnya. Kayak dijawab di tukang, saya terima nikahnya. Oh, saha nu kawin di dieu gitu ya. Maksud beliau, madza turidun? Qabiltu ijazah qabiltu nikahaha. Hayang ijazah, hayang kawin. Ya, nanti semuanya dijawab, dan yang ingin kitabnya ada di luar. Cuma sedikit doang stoknya yang kita bawa dari mobil. Mudah-mudahan nanti kalau habis dibawa lagi. Tapi yang ada ini mudah-mudahan cukup semuanya. Nanti silakan di situ yang ingin tanda tangan kalau sempat. Tapi kalau perebutan kayaknya agak sulit, saya nggak berani gitu ya. Baik, ikuti apa yang beliau ucapkan, apa yang beliau bacakan semuanya. Tafadhal. Al-ijazah al-ula min al-wird, insyaallah nu'tikum maqta'in, thumma nu'tikum al-ijazah kamila bi kulli al-kitab. Lakin basha semua. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. والحمد لله رب العالمين. أجزناكم بكتاب أوراد وصلوات سيدي عبد القادر الجيلاني. قبلتم الإجازة؟ قبلتم الإجازة؟ الحمد. طيب، الإجازة الثانية هذه من سيدنا الشيخ محمد يماني بما أخذه من سيدنا الحبيب جعفر السقاف. هو ورد ودعاء من السيدة عائشة رضي الله عنها كانت تدعو: هذا إذا أصبت بأي شيء الله يكفيك شر العدو ويجعل لك من كل ضيق مخرج ويرزقك
نقول الدعاء معا. Ini ijazah yang kedua dari Mimman Maulana? من سيدي محمد يماني Syekh Muhammad Yamani. حبيب جعفر سقاف. Ini adalah doa Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin yang kalau kita baca doa ini insyaallah Allah akan jauhkan kita dari mara bahaya musibah ya, dan ini akan jadi penolong kita dari segala gangguan musuh-musuh yang kita tahu atau enggak tahu. Dibaca doa ini dan beliau ijazahkan kepada semuanya. Kita ikuti. باش يسموها يا سابغ النعم Ya sabiqan ni'am ويا دافع النقم wala dafi'an niqam ويا فارج الغمم wa ya farizal ghumam ويا كاشف الظلم wa ya kashifal zalam ويا أعدل من حكم wa ya a'dala man hakam ويا حسيب من ظلم wa ya hasib man zalam ويا ولي من ظلم wa ya waliy man zulim ويا أولا wa ya awwala بلا بداية bila bidayah ويا آخرا wa ya akhira بلا نهاية bila nihayah يا من له اسم بلا كنية ya man lahu ismun bila kunyah اجعل لي من أمري ij'al li min amri فرجا ومخرجا. farajan wa makhraja. هذا تلاوة تيجا مرة إن شاء الله. أجزناكم بهذا الدعاء، قبلتم إن شاء الله. Nah, ini beliau dibacanya 3 kali ya. Sekali ijazah ini, doa ini dibaca 3 kali, diulang 3 kali. Sekali ingin baca 3 kali diulang. إجازة أخيرة بالأوائل. الرقية ليست لها إجازة، نجيزكم بالرقية كلكم إن شاء الله. قبلتم الإجازة بالرقية؟ Alhamdulillah. طيب أخيرا الحديث المسلسل بالأولية علمنا إياه مشايخنا. أنا كنت سأحدثكم قصة عن هذا. سيد الشيخ البدر الحسني، بدر الدين الحسني، هو من علماء الشام وصاحب طريقة الصديقية الشاذلية. كان يقول لطلابه عندما تقول السلام عليك أيها النبي ماذا يجيب؟ هل يجيبك رسول الله؟ انظر إلى كمال المحبة من كثرة ما يهدي هذا الحديث. قالوا لا يجيبنا رسول الله. قال أنتم في شر كبير. إحنا نصلي صلاة الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. وأحيانا في أندونيسيا في صلاة تراويح ممكن ما شاء الله دوا بولو ركعة كم ما شاء الله دلبان منت ما شاء الله سريع. أنا لا أعرف ماذا يقرأ، لكن ماذا يقول الشيخ بدر الدين الحسني؟ قال ما صليت وما قلت في تشهد السلام عليك أيها النبي إلا ويجيبني رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلذلك إخواننا لابد لنا أن نستحضر العظمة المحمدية في قلوبنا. استحضر كيف يصلي ويسلم علينا النبي عليه الصلاة والسلام. فنهديكم هذا الحديث الذي أهدينا إياه من هذا الشيخ ومن مشايخ كثر من 10 طرق. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الله. باش اسموها الراحمون يرحمهم الله. ارحموا من في الأرض Irhamu man fil ard يرحمكم من في السماء. yarhamukum man fis sama. هذا إجازة إن شاء الله عامة لكم إن شاء الله. قبلتم؟ Qabilna. إذا ما شاء الله أنبت إجازة. إن شاء الله نعطيكم بعد ذلك إجازات كثيرة إن شاء الله. Insyaallah pertemuan berikutnya akan ada في ijazah زيارة lain. قادمة في نهاية هذا المجلس يعني أشكر لكم Beliau ucap terima kasih. اتساع صبركم على الفقير، وأشكر حبيبنا الشيخ إمام الذي يعني سمح لنا وتفضل بأن نزوركم في هذه الأماكن الطيبة. والآن الصلاة لمن لا يصلي، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari saya terakhir selaku pendamping beliau bahwa beliau memiliki channel YouTube Syekh Ammar Azmi, SYAIKH AMMAR AZMI, Syekh Ammar Azmi. Baru launching sekitar 2 minggu yang lalu. Sabrek deh. Subscribernya udah 100, alhamdulillah. Tambahin ya dari sini, kali bisa jadi 1000 pulang dari sini. Bantu perjuangan beliau dengan subscribe dan komen dan share.
kalau bisa. Jadi manfaatnya kerasa semua. Insyaallah nanti ini semua akan di share di akun YouTube beliau, Syekh Ammar Azmi. Ada banyak banget video YouTube, tapi dari akun lain. Sekarang beliau bikin akun sendiri, Syekh Ammar Azmi. Syekh Ammar Azmi, itu ngaran akunna. Nanti di subrek semuanya ya. Dan juga ada Instagram beliau, Instagram saya juga Fikri Habibullah M. Silakan nanti kalau ingin menjadwalkan beliau atau menghadirkan beliau bisa melalui saya Fikri Habibullah M. Tangaran Instagram saya silakan di-follow asal tong minta ulah fallback wae gitu. Siap, terima kasih semuanya, jazakumullah. Kami sudah sholat jamaah semuanya, saya bersama tim Syekh Ammar. Jazakumullah, saya serahkan pada Raisul Jalsah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.